3, 4, 5. Change. 1, 2, 3, 3, 4, 5. Change. 1, 2, 3, 4. जितना हो सके उतना स्पीड करो। स्पीड जितना हो सके। कोई हंसना नहीं, बात नहीं। सभी को रिक्वेस्ट है, सभी करें, पीछे लोग भी करें। उसके बाद next side jump, side. उसके बाद next, next. 1, 2, 3, 4, 5. Change. Ukulok. Hai, hai, bismaya. Tei bo koinai borok gwnang. Tini chini o gwnang Rabindra Debbarma, bishisto somajsebi mohodoyno. Chwng chini thaisok kaijak nokrairokno. Tini chini pandani achukphang okra, ang borok gwnang Biswa Debbarma mohodoy no koinai aswk yaphai borok gwnang. Jampuijala, SDM Jampuijala tei chini saktharma bai, chini BDO Jampuijala saktharma bai. Chini Tripura Bidhan Sabha ni Sri Biswajit Koro. Chini pandao achukphang okra ni achukna bagwi borok gwnang bishisto somajsebi. Tei bo koinai borok gwnang social activist, SDTW Jampuijala Subdivision, Sri Sumit Debbarma mohodoy no achukthai achukna bagwi koinai. Jotto mili bwchalainai. Chini jotto nokrairokno koinai. Chati kusungmani loge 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 bagwi. Tini 10th International Day of Yoga. Tini Jawahar Navodaya Vidyalaya songchajak Jampuijala SDM, Youth and Sports Affair ni department. Tai tini o phang pandao phai manjak phaikha chini, tini chini o yoga Delhi dino jaga o phai sok phainai chini student rok, tai chini amchaini lukurok, tai joto staff, tai joto chini phai manjak phainai lukurokno bo ani tinini o 10th International Day of Yoga o, o dino no ang khakchangma tei hambai yapharo. Kokto jotono salaikha, norok motamoti saimankha, o yoga bahai khe songchajak kha, boroni phaikha. Actually, o yoga hwnkhe bo India ni tang bai no chengjak. Mo word o je meaning obo khe India ni language bai no chengjak. Norok saimano yoga hwnkhe sabono muitu man sala? Yoga khaikha khe sabono muitu man? Yoga khaikhe ang khe norok saimano Ramdev no sini, Ramdev khe ang bo kwthang paikha siniya na baksa. Ramdev hwnkhe yoga ni guru hai se. Bo bokhok rok, yakung rok, bokhok bebak mothoi mano. Ang sabo Ramdev, Baba Ramdev. Bo khe yoga ni guru. Kaje chwng saimano, joto Jotono salaikha kaisa bo haino. Tabuk borok rok wngkha lifestyle disease o chwng face khai tongo. Lifestyle disease. Tongmani chamani bisingtwino chini joto ruk suk rok tabuk phai tongo. Norok to tabuk chai fresh, norok nana aswk borok rok no aswk bokhorok rok phaiya khe da. Naila joto chini okra rok ni bokhorok rok phaijak rok. Na? Abo bagwi sao borok depression, physically fit ya khe tamo wng, kintu borok sai mano. Norok kintu sai manya. Yoga ni bisingtwi chwng chini mentally, chini uansukmani kaham khainani bagwi bo haino yoga ni bisingtwi chwng khai mano. Chini mentally, physically, je kunu borok saisto kaham tongkhai se nwng kaham uansugwi manai, kaham poriwi manai, kaham khe nwng bai kok sawi behavior bo nini swnam mannai, nini personality bo swnamwi mannai. Waisa waisa chwng bo haino bui bai kok sara thang phuru rogo bohok ongkharjak, dress rok chwngkhai mili thaya rok khai thang hwnkhe bui bai kok sana lasima hai wngo. Hai hwnba, aboni bagwi chini sak soribo belai fit tongnani dorkar. O fit tongnani hwnkha khe chwng 80% no chini yoga khaimani bisingtwi chwng chini sorino fit aram khai tongwi mano, mentally, physically, depression theke chwng obono mukto khaiwi chwng tongwi mano. Karon chwng mani sebe tamo wngba, norok cherai rok buda, tabuk chwng cherai rok school o phai. Kwbangma borok tongo chini, kaham tongo, hamya tongo, joto borokno same ya. Joto student ni bo haino mentally ability bo same ya, physically ability bo chwng same ya. Kwbangma school phaikhe kwbangma borok bai ma tongo. Phiyaba nwng bahai khe nini life no nwng change khai twlangwi thangnai, nini life ni destination nwng kintu thik ma khainai. Nini life ni destination nwng thik khai maya hwnkhe chwng kintu pori phano chwng kintu life o success khai manglak. Aboni bagwi chini mentally, physically sob somoi chwng fit tongnani dorkar. Chwng mentally, physically fit tongya hwnkhe chini uansukmani kaham uansugwi maya wngnai, chini tongmung kaham tongwi maya wngnai. Omoni bagwino chini cherai rok tabuk kwbangma lama hamya digi thangwi tongmani karon. Karon chwng kaham uansugwi maya. Tamoni bagwi chini kaham uansukmani moto input chwng manya. Chwng kaham uansukmani moto mentally chwng food maya. Bokhorok bo chwng jemon mai chakha hwnkhe chini sori growth wngya diba na? Chini mentally bo haino chwng growth wngnani bagwi chini mentally food nango. Mentally chamung nango. O mentally chamung rok borni phainai hwnkhe mohai yoga program ni attend khaikha. Mo kintu life ni very, very important days noni life o kintu. Tini o chini okra rok sai lang koro. DCM saka, BDO saheb saka. Borokno kaham advice ni langkha. Borokni life o, o kaisa dino no kintu life changing no wngwi mano, norok jodi omno kaham utilize khaikha hwnkhe, chwng chini life o chini destination chwng choose khainai mano. Ang nono sanai wngkha mo se. Chwng lekha porimani sathe sathe, lekha porimani bisingtwi chini joto chwng chini tolani chini saka jora chwng joto active tongnani dorkar, aphuru chini complete kaisa package nwng as a human being nwng achai manai. Lekha simi porikha, mankha, first division thangkha, kintu nini physical fitness hamya khe nwng tamo khainai? Physical fitness belai tongnani dorkar. Amno uansugwino tinini se 10 bosor swkang chini Government of India ni bisingtwi resolution tubuwi UN o omo pass khaijakha je imo sara world o chwng observe khainani dorkar, omo International Day of Yoga, 21st June. Omo tini 21st o simi khai thanglaikha, omo haiya. Omo khe kaisa chwngno yearly muitu khai manai jaga chwng haino hai masa musu joto no ta. Tini ta mui tini student simi khaiya chwng o yoga day no. Joto level o, block level o, panchayat level o. Jara tini chini sikla hwnjaknai rok, jara tini bupha buma hwnjaknai. Chwng belai important chwng nanani nango. Chwng muitok khai nanani nango. Tini o yoga khaikhe chini health ni bagwi tamo kaham wngwi man, chini mental ni bagwi tamo kaham.